Ndeno moko sana ikegera igasi mwakorire ya Kisii culture ni gasi ya muhimu sana ikiagera nonya na masomo twanyorera iga rero na masomo maitu tutayanyorete arache gusira abantu baitu mbacha kumanyanga ngai twarwete naende amang'ana itu ng'akiarenge igonte tukubakera ng'ambia mono sana Josiah and the team elimwaro asetio mupangeye na bali mwezi p mwa participate abange na bali mwanyo kie binto gali ebie abaka banyo kiga iga chinkore na bange na bali ngali bagwata mario goyeke gusi na akirembia mono sana kiara mwatoso mbire gasi nyinge abantu baminto musino montorengo monto mungaini na nendo tagete gatagendera ko babangaini to base gutigara magega Begento kiagera twachaiga rero nase ng'encho namanyete ng'a ekera Josiah ndeti ng'abantu baitu konyorana bari tosemanie nainche ngateba tigang'iche ekera ngoikaga iga ninsemigwe naende nyare gotwara chisemi naye wisdom chirimo kong'a erinde gasi etogokora yatoka ng'a tobwate obong'aini togokorera abanto ba Kenya egasi egasi togokora ya Kenya ni gasi enkong'u tutanyorete abantu buna etimu eye gotobwatisia monto omo tokonyara gokora gasi ebe egokore naki kiagerete togateba ng'a togochaga iga n'abana abaminto bonsi barabare chisiyo n'abantu baria abanene bateng'enderete company chia serikali nkwaigwa abande mbaberesa iga chiloni bakorwa